Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi, watukufu mdjoka uridunga harumwa le daho linu lahanyu la Nord Info, wandru mdjoka uridunga harumwa Chaîne Libre des Comores, na wandru mdjoka uridunga harumwa RTV des Comores, Info des Îles. Ngarimbushiriyao ni usiku wema wa khairi, udjoka mwafaka nasi. Sha bo wanama, nami na message muhimu ikao tsandza niyereye ye mazababi makhsus, bal hata ye mazababa, yaani mashababa, wanawashe, ye message inu mwandzo niwere wahe le bavu la Mbwankuu. Le bavu la Mbwankuu husiana ye sport wandisa zama. Sha karitsuona mavuna. Karitsuona mavuna ikao, karidjaka uona, samahani, karidjaka uona mavuna itsoka uyontsi. Ama apvaha inu rizambao, ye mavuna yandiso lawa. Mavuna yandiso lawa. Apvo ndo pvanu ikao, tsidja nipvehe message hangu neshelezeze wandru. Ngapvo kipu ya Mbwankuu iliyo D1, yo mdjini Hantsindzi. Ngapvo kipu ya Mbwankuu iliyo D2, yo mdjini Shezani. Ngapvo kipu mbili za Mbwankuu ziliyo D3, ndo mdjini Nyuma Milima, no mdjini Madjeweni. Watukufu, namdaze mwishiye, eshelee mtsidjwamba karidja zamba, namdaze mwishiye, ezi ajiri ne zidjiriyo, nizo sisi rifikiriyo, riwombao Mngu zidje zidjiri harumwa hawa ya amani. Amridinde djendru. Ngapvo kipu ilo D1, yo mdjini Hantsindzi, FC Hantsindzi. Ngapvo kipu ilo D2, yo mdjini Shezani, iyo Amical Club. Ngapvo kipu iliyo D3, mbili, Nyuma Milima, Amitié Club, wadjau ne Fekanza ya Madjeweni. Makati ya mwiso yanu, rendo tanabahi riono ka o mpira wahe le bavu la Mbwankuu ngudjayao, nguna ambiance, ngaudjisao, he namna rionao. Sha izo rilo waharanizo, nde ze nonde, ne ze nyendo, ne masoha, ne ze ndjeni, ne zigongo, zirolwao henda mo terrain harumwa ze terrain za Mbwankuu. Le dzitso lahangu nishahidizize ndrongoo pvanu, raha ze ntsu izo, mwedjaona ndrongoo mbi, kazina udjiri mbi eka Mngu apvendze, sha ngamshahidizizo. Ngapvo mavuna mema, hauka D1, FC Hantsindzi, miongoni mwa ze kipu ikao zibaya kabisa, oharumwa ye pool. Au rambe oharumwa ye D1 wiyo FC Hantsindzi ye urewa, hata ikarewa tsena. Ze kipu pia zo ufikiri namna zidjoka ushinda FC Hantsindzi. Yo kapvatsi mndru djo hini le suala ilo. Wadjau, ndjamba kashindwa, ndjamba FC Hantsindzi kashindwa, sha ngurelwa, heni kipu adverse yendo ya Paris Hantsindzi ni mndru ngumfikiri. Wadjau ntsu rudia yao. Ngamwendo harumwa D2 Shezani. Shezani apvasa opvahanu yaliyo daraja ikao ndo ya hondra, eka nge deuxième presque. Parce que Atomique ya Ntsudjini, hamreme 1-0, ikao ituhumlwa ka le bika lidjandja, izo ntsino zamba mi mba mi tsi arbitrage sha, ngamwambo ukaya Shezani ha percé, yapvo ngarimlindao yende D1 unu mwaha. Nyuma Milima na Madjeweni. Pvanu ndo pvwaliyo muswanifu ne mahadisi hangu yontsi pia. Ndo harumwa ye midjini yo mili. Nyuma Milima nge D3, Madjeweni nge D3. Ye Mbwankuu apvasa rizambao wadjusiza hobela ya Madjeweni ukaya omwaha nda unu ngwendo D2. Owasa ngwambo Nyuma Milima ngwendo D2. Sha midji mili yahatru riyandzao, na mfahamu, mtsiriredjezize eze ntsabuho za Mbwankuu dingoni hauka ze kipu zibaligi. Tsumwambiyani ntsike mhara, nlamuheni mwambiyeni, usiku wa juzi Hantsindzi yakauremwa ne Etoile ye 2-0. Enge ula wakati undru wadjiri kaulinda miro ya damu isihe sur terrain. Masupporter adjoka wana fanyao, sha ngamwonao. Haya pvwe supporter ya FC Hantsindzi ya baligi mpira. Haya pvwe majoueur no mdji wa Hantsindzi wa baligi mpira, warambuwa ukaya kapvatsi baya liko hendesa ndrongoo pvahanu. Mwone zadjiri. Etoile hende pvala hareme FC Hantsindzi 2-0, hani ngwendzi ya hende zahe ha usalama salimini kapvadjadjiri ndrongoo. Mwishiya ndro, Etoile des Comores, mdjini Nyumadzaha, Bambao. Hende pvala hareme 2-0 hende zahe. Na yapvo avanya yapvo, Hantsindzi mtsidiwa ziba haremwa 5-0 ni Djabali. Sha ha Ntsindzi helewa ukaya mndru udjo ushindwa. Tsi bahi à domicile mndru udjo ushindwa. Habaye matso yahe, kadjafanya baya, kadjafanya hata mba ndrongo tsukao yontsi. Pvenge ngari kodja rimshahidizizeni pvanu. Wananyasi wa Madjiweni. Wananyasi wa Nyumamilima. Eka itsuhenda hata harumwa e goal average mparisana. Kipu mbili za, hauka pvanu ngapvwatuhumlwa uziyo, Nyumamilima, Madjiweni, izo pia ze rumeur ngizo, karitsudjuwa, wadjo kuparisana. Sha mimi ngamombo. Eka yapvo Nyumamilima uparisana wena Shezani na mfahamu, na mfahamu mfanye ndrongo za kungwana, mtsidje yapvo mdja mmana, mredjeza ze tarehi za Mbwankuu, zahe mirwadamu, tsiziredjeze. Pvanu wendji ngamdjo amba sa gafukula wa undru madjara ngizo zo shelezizana pvanu, zitsidjodja zidjiri maudu mdjo amba sha si karidja paro zamba, ngaridjo hamba, eshele maudu. Donc, mi ngamuamini ya ukaya Nyumamilima juzi, wandru wa uriha foti ya sécurité, ukaya sécurité yakaya harumwa e match ya ikao ndo ila arbitre ya ulawa, ya mmadja Paris, tsidjuwa la ndopvi, e match iyo wandru walaumu ye sécurité, ikao ndo yakaya sur terrain. Uka kidjafanya hazi. Izo lawama zodjokiri. Sha supporter, rangu kadjavumbulwa, joueur kadjavumbulwa. Iyo shukura, ngarishukuriyao, omdji wa Nyumamilima. Apvo shukuriya. Mridi nredjeyi harumwa le suala laho wananyasi wa Madjiweni. Madjiweni, mwasiya wangu, ngo ukaya Madjiweni hadji concentré. Hafanya terrain, kawalatsa mapesa mendji. Hafanye terrain yahe nge makini. Madjiweni le vazi lido iho, kapvatsi mndru djo subuti yahine namna ikao ye supporter ya Madjiweni ngiyo na vazi djema. Nde supporter kuyadjwambe majoueur. Madjiweni kwana uhini ye misaada yahe ye diaspora, ubaadhwi ya wandru walio manga wasaidia ekipu ya Madjiweni. Madjiweni kwana uhini eze ndjema zahe mashama ya Madjiweni ikao, eka fekandza nguroho, lazima wafanyishihe dîner, wasterehe ziba zaho nge wende harumwa match tsukao yontsi. Izo alama ikao mimi ntswandza nuzise mndru, izo ngamzidjuo. Enamna ekipu ya Madjiweni iko uzingaro. Iko urengwa ha undro. Hata ekipu ya D1 kedjadjo shinda ekipu ya Madjiweni harumwa uzingaro wa ndro. Iyo ntsu wapviyaziza wa Madjiweni, sha ngamdjwenda mwatsahe ekipu ya D3, hata D2 iliyo D2 na D3, harumwa le bavu la Mbwankuu yadjolinganisiwa. Na fekandza, Madjiweni, harumwa sapu, harumwa mrengwandro, harumwa ulandro, wafa. Ndo zendrongo zontsi pia encadrement. Izo zontsi, tsikandza nishahidizize wananyasi wa Madjiweni ukaya, e match na Madjiweni, uka eka nde ze points, ngarizambao, Madjiweni pvanu yafile hafile. Sha ngarishahidiziza wa namnadje, pvanu wandru djuo shinda sur terrain, wandru washindwa mabukuni. Bwana ama wa Madjiweni. Wandru djuo ushinda sur terrain, washindwa mabukuni, pvanu Komori eshele, bwana ama Madjiweni. E match ngedjo hudja, watsidjo kafidjo. E magari ne ambiance idjo kohenda ho terrain, bwana ama Madjiweni. Sha mndru yatsifanye uka ngamwendo be kartino adzima mdjo wana. Be karifanya mdjo wana. Mi tsi ndo ziwana harumwa mdji wa Madjiweni shile. Sha mshahidizizo. Pvenge apvo, hasontsi pia ngaridjo ka le bavu dziro mwa sport, le bavu la Mbwankuu. Sina mabaya, si karidju shekeza, si karidju wanalize raona. Mtsidiwaze, pvanu ye ndjema iliyo, ndo uka le bavu la Mbwankuu karidja kapvatsi mndru ngudjo nambia. Waparo renga championnat sha Ngazidja mba, kapvatsi tarehi ikao ye Mbwankuu izingara. Yapvo leo, eka ridja riwono wananyasi wa hantsi ndzingu wavanceo, pvala peni Mumrude au Nyumamilima Ushezani, yahime ha roho mbi yareme e mhantsindzi. Tsuziwona ha mafwaka. Hauka ye sport, iyo côté ya mbali, affaire politique, côté ya mbali, ne zadunga. Sha ye sport, wandru tsanganyiha pvwadzima, waka pvwadzima, ili wadjuse sport usoni. Donc, mazababi, haini mndru djidai ukaye mndru wa sport, na yelewe ye point ikao ngandziwao usoni mwe hadhara no mpira. Inu sport, karitswenda harumwa mbwana, karitswenda harumwa matsokozo, karitswenda harumwa ndrongo tsukao yontsi, sha narielewe uka eka FC Hantsindzi habaki D1, yapvo ye Nord, apvo ye Mbwankuu itukuziha, parce que ngasina équipe iliyo D1. Eka Shezani halawa D2, hadja D1, yapvo naridjiviwe ukaya Shezani haro harumwa mkabala wa D2 hasihi D1, hangariya FC Hantsindzi, yapvo iyo kheri harumwa le bavu. Ndeheli iyo, eka Madjeweni, au Nyuma Milima, au Uziyo, parce que hata Uziyo be ngu yambwa Mitsamihuli sha mi rangu ngiyo karibu ne midji yahatru, lazima ngamvumbua mdji wa Uziyo. Haini djoro hayapvo i 1, D2, lazima ridjibu ze roho zahatru, o wakati ridjo kodona, eka mtsuona kaudjisa. Usiku riko ulinda Bombo Ndjema, Djabali, Volcan Club. Des équipes nkuu ikao, sisi ridolipva na wili renda hata Moroni na imo, ili ritswenda raone ze match zao. Apvaha ngariwaonao à domicile, ngariwaonao ha ntsindzi. Yo neema, iyo neema ikamkiri. Ko wendji wakubali, iyo neema. Hali wandru wadola tsi mapesa osha pvasa, wo ngwadjao, iyo neema. Yapvo de heli yo D2, yapvo de heli yo D3. Donc, ngariwombao ye amani hale dara, harumwa emidji yahatru. Ngariwombao amani hale dara. Wanama Madjeweni, mtsireze nvu zahanyu, mtsangamize ze muluku zahanyu, halafu mdja mbaki harumwa wandru mdeshiya wana commentaire wa wandru ikao ngwa délireo, pvanu mrenge mtro zitswani, yapvo ngaridjo sisa ngaridjo uhezana. Haini mwanadamu ikao ye udjuwa efaliki ya sport, ngwandzo mdji wa Madjeweni he namna wafanyao. Ila tsi mbi, eke supporter idjaza magari yende matshini, izo si uziwana harumwa mndru kana uhini, harumwa FC Madjeweni, hau Uziyo, haini wadzima yapvo pvwalo matshi pvo kalwiri. Ha supporter nyindji ikao eka sur terrain. Zo mengoni mwa ze ndjisa za matshi, yo mengoni mwa ze ndjisa za sport. Ikao ibeliliwa no shababi, rwana ume rwana washe. She sumu hatru sho riengao, isho rinadiyo pvanu, na mfehemu ze roho zahatru, no wababa hatru, no wana hatru, e sport tsende ikadja la hatru. Hauka juzi arbitre wala Mseleani haulawa. Ehe. Fulani haulawa. Yebo wa Madjeweni ngamdjora ze nvu zahanyu mfanye terrain msise dja mwezi dja maudu mwambe ngamwendao harumwa matshi mwende mwawane, e yapvo muhundru hindri, kamdja hundra tando ngu. Nyuma Milima, e ngamdjo djuwa funga shana mboda mwende mwambe, mparisanani na Madjeweni, apvo eka kamdjashinda apvo iyo problème, ngamdjo wana. Ntsu amini ka ilo le dzitso la Nyuma Milima hehe lirwa djuwao. Sha rikantsi djeri linde riwone. Rikantsi djeri linde riwone. Sha ika wadjibu hoshelezana pvanu. Basi mazababi sontsi piya. Nasi ngaridjo ka harumwa ze matshi izo. Na mimi, ngamshahidizo rangu dapva heshele usiku wahe matshi. Be ika ngapvo udziro, izo ngaridjo zamba pvo mtsidjo amba, e pvala wala uko filme warendedje. Yapvo ngaridjo filme matshi, haini zidjo udjiri sur terrain, ngaridjo filme, ngamdjo zidjo udjiri ho fédération. Ika pvwadja taabu, yapvo ho fédération, ngwadjo éliminer ze équipe izo, ne supporter uwo. Donc, rika ula harangu leo. Hauka ye neema Mngu yaripva harumwa Mbwankuu. Yeke ifanisiha. Sa sisi, wa Mbwankuu, si karidji. De ze côté piya, sisi karidji, rihana shida sha uyengana. Enga myengo mndru Madjeweni, ndjeni hundre hindri. Eka Madjeweni havanse hende D2, yapvo ntsina udjibiwa, lazima ndjibiwe roho wangu. Eka Nyuma Milima de heli iyo havanse hende D2, yapvo ntsina udjibiwa, apvo lazima ndjibiwe roho wangu. Kwa ho Nyuma Milima, sha ya Mbwankuu. Yo nde heli yabidi ke ushababi mbese ukaye harumwa sport wandru wabuhe matso dingoni, wandru wa dingoni ulawe tsitsoka mi mndru de, apvo mndru de pvo yatsiyo, harumwa compétition yatso D3, yatso D2, yatso D1. Yapvo lazima mtsodjo baba yashe hitswa, nimenye heshe hitswa, mi kandza nione ze équipe za ula za mafitsi, wo kwa rindro, kwa sisi kwa heza, na utriya nyemani harumwa ye midji ikao ndo walona ze équipe wasisa harumwa ze poule zontsi. Mimi ntsina udjuwa. Mimi Sagafu personnellement ntsina udjuwa nifanye namna iyo. Sha ngamshahidizizo, owadjo ukubali waelewe. Iye point yahangu nandzo niyambe pvanu kaya, haini umani udjo kaudjiri wontsi piya, ngodjo rilale midji yontsi piya. Eka midji milima na harumwa Mbwankuu, omani wo ngodjo rindjiya sontsi. Kapvatsi hunu wala hula, swala ka wala swala, omani ngodjo rindjiya. Enge lazima rishahidizane. Emakalima yao na kabula watsidjo hudja. Wakati wandru wadjo amba asha, sha pvanu sisi ngasi wandru hindri. Rikandza reshelezeze izo, na mi tsimwambiani ka ntsina ukamili, sha lazima nishahidizize izo, haini mndru yarambuwe. Eo pvahanu ikao ndo yakaza ule karo lahe, ba e matshi djao, yo nde matshi ikao ngarilindao mavuna mema, Madjeweni, insha Allah, Nyuma Milima, insha Allah, Uziyo, insha Allah. E udjo shinda ndopvi, e udjo henda ndopvi, Mnyezi Mungu nde udjo bawo nde udjo ezilwa ghaibuni, sha esha hatru reshahidizizane, Mnyezi Mungu udjo ripvwenesha hari la heli bavu la hatru, Mnyezi Mungu yaribuliye za mwafaka, sha ushababi na reshelee, watsike mndru hadjirende mdjomba ho hawo, hende hamanisa wandru ho terrain, watsike mndru hadjirende tati ho hawo, hende sur le terrain, hende hamanisa wandru, sha wandru wakaye harumwa hawa ya amani. Apvo emana nako tukuliya, nivumbuwa mdji wa Madjeweni haku, wo ndo wandru ikao, wakaza hitswa djao. Ngwafalikiyo D2. Wafariki djau D2. Mdji wa Pvadjiweni. Ngaridjo baki pvwadzima, riwatrine tashjii, ili wawaswili D2. Ingaridjo buliye mdji wa Nyuma Milima, o mdji wa uziyo, haini wadjo henda rikubali le suala uka Nyuma Milima, Madjeweni, uziyo, haini wadjo henda apvo, ko tabu. Izo e udjuo ndo wasaya, zahe mimi, mi supporter wahe eze ekipu zontsi pia, hata eza Mbadjini, mi supporter wao. Reza Mbadjini, reza Mbwankuu, reza pia, mimi supporter wao. Mi tsidji ukaya ekipu ndzima, mimi mndru waheze ekipu zontsi pia. Donc, apvo ketsu ni permettre mimi, ndjuwe niyenge ekipu ya Madjeweni, au niyenge ya Nyuma Milima, au niyenge etsoka uyontsi. Kinyume. Eka tsu zisuo kana bwesa gafu ye wewe heli uonao, udjo handza ekipu nda ipvi yende yafete. Tsidjo amba pvo zontsi pia. Netsoka za Mbwankuu. Pvanu hata mtrume atso hamba le kalima, من بلدنا هذا غصب. Yapvo netsoka zo mbili za Mbwankuu, eziruhao D2, D3 zende D2. Netsoka za Mbwankuu. Sha eka ngombo ndapvapvi, Allahu aalam. Izo eka Nyuma Milima, eka Madjeweni, henu djo henda, ko tabu. Sha lazima rishahidi zizane, mbwana ya tabu buhari, zankili zahatru zidjuhe dingohi. Wandru djini watsitso, mtsitsorenga mapesa bo wa Mbwankuu, mwamba ngamhimiliyao ze ekipu zanyu, hata mwerenga mwepvesheya o fédération wenda Western, wele ziba zao, bana Djabali na Volcan wao werenge mapesa werumia hata, parce que pvala ika mwende mtowa ze droit zanyu. Wala warenge mapesa yao, fédération sha la ngalindwao ye udjoko wadi ya djanikiwayo. Juzi mwono Djabali harenge mbapvi ila. Yapvo kadja hundra, apvo hundru yala nde mapesa ya undjiliwao ne fédération wa Mbwankuu watsi djinda upvi wa unganyata waswili pvala. Esisi karidjuona haya, rakadja wandru, radjipanga rakadja wandru, hata o muhimu pvatsu radjo fuzu. Usiku. Uka mndru kadodjihisi za twama. Djabali ula kadja paro vumbula pvanu. Uno mwaha ha perse ha ndjia. Rimfereshe. Haka capable, hakana majoueur, hakana mndruko, hakana riali, hontsi pia ngazandziwao ze riali ni majoueur mema yao. Donc, Madjeweni ngawe capable za, pourquoi pas? Ko Madjeweni ngapvo mapesa, ngamvayao ndro, ngamlao ndro, nganyinye mapesa, nganyinya terrain, nganyinya djao. Esha mpuziza nini? Kapvatsi sha mpuziza Madjeweni. Yo mbapvi ya mdjo subuti niredjeze pvanu kaya. Eka ngapvo ekipu ikao ngwaona maki ya ndrongoo, wao tsi likina Madjeweni hata. Tsi Madjeweni. Eka ngapvo ekipu walo maki ya ndrongoo, wo tsi uziyo, tsi uziyo. Uziyo katsina maki ya ndrongoo, ye mbapvi yo mamdjo zihana. Uziyo ngena ekipu yahe ngiyo ndjema, ngiyo fort, ngiyo yapvo. Donc eka, ndjaba mndru kashindwa, ba ngapvo wandru ko, eka uziyo hashindwa utsudjisa ka uziyo nge muhini, non, non, non. Hafanya match ngapvi no hashindi. E hatsudjoshindwa ndzima umbili mwa beyombi. Madjeweni, uwa paro do shindwa. Zimatshi za hale, sha pvasa uwe heni ekipu ye Paris ngutso ishinda, e yapvo yombi, asha ketsi mbi fe kandza. Donc, ezibari hindri uwe watoto walo yapvo watsudjo hangaliwa, ili wadjusa dingohi, ye Mbwankuu yendelea usoni. Ndjamba uziyo ya Mbwankuu, washili wandru watsudjo commenter apvo ba kwala wakaye pvanu hamba uziyo ya Mbwankuu, yo tsi ya Mbwankuu, sha tsamba tsidjo djibiwa. Holiho iyo ekipu iliyo Nord. Uziyo, Nyuma Milima, Madjeweni, izo ekipu zilo hula. Tsidjo djibu wakati ono ndzima pvo nge feteo. Yende D2. Tsukamle, haku, pvatsi mwambiani kantsina ukamle, mbwishironi bahati ndjema, eza hatru nda zindro heya pvanu rizambe, ye amani hale dara rimwe midji ya hatru, Mngu yaripvone shari, sha uyi, Mngu yaripvonese, nyonge za hatru ni ikao zo kazandza zelewe, zo kazandza zifikiri. Sha Mnyezi Mngu yaribuliliye uso mwema, e Mbwankuu, inshallah, hundre mavuna, e matshi djao. E matshi djao, ikao ngarituhumu, e uziyo, au Nyuma Milima. Ngudjo rena Madjeweni au dje. Zo karitsudjuwa pvasa, zo ngadjo la iho ho hudja, sha heni wadjo parisana apvo ngariwambao e amani hale dara eka Mngu apvendze. Hata mpaka ndao mkapvwadzima na Sagafa Sulemana Maesha, ngaridjo onana harumwa za sa tsena. Ni wandru ikao mkauridunga harumwa Nord Info, Chaîne Libre des Comores, RTV Comores, nana ye Info des Îles. Ahsantum, marhaba.